Komisi 3 DPRD Banjarmasin meminta Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin untuk menambah alat berat gasan menggeser tumpukan ratik lantaran ngalihnya armada ratik nang lewat gasan meluruk ratik nang dibawa matan wadah pembuangan sementara sehingga lahan nang masih ada bisa kembali ditumpuki ratik. Komisi 3 DPRD Banjarmasin meminta Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin untuk menambah alat berat gasan menggeser tumpukan ratik. Lantaran ngalihnya armada ratik nang lewat gasan meluruk ratik nang dibawa matan wadah pembuangan sementara. Sehingga lahan nang masih ada bisa kembali ditumpuki ratik. Demikian dipadahkan Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Muhammad Ridho Akbar wayah ditakuni Prima TV di sela-sela kunjungan lapangan ke tempat pembuangan akhir Basirih jelang kamarian Jumat 13 Desember 2024. Politisi Partai Golkar ini pun menyatakan alat berat ini nantinya kada hanya berfungsi menunjul ratik nang hanyar masuk ke lahan nang masih kosong, jua bisa menggeser ratik nang sudah ada. Jadi untuk pembuangan sampah di sini, apa namanya, tata lokasinya yang ini unit ini nomor berapa? Zona Zona berapa? Yang aktif? 13, zona 16, 14, 16 sampai 15. Yang aktif cuman zona 13. Iya. Nah, jadi Bagian penglihatan kita di sini agar lebih ditambah lagi alat beratnya supaya untuk sampah-sampah masuk ini agar bisa cepat di, apa namanya, dikerjakan dan didorong ke belakang karena ini kan menumpuk-menumpuk terus, akhirnya jalannya tertutup sedangkan lahan kita masih ada di belakang sana. Muhammad Ridho Akbar meminta Dinas Lingkungan Hidup untuk mencari solusi agar bisa mengurangi volume ratik nang masuk ke tempat pembuangan akhir Basirih. Sementara itu, Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin sudah menyusun program solusi untuk menanggulangi volume ratik di TPA Basirih dengan memperbanyak membangun TPS 3R.